Assalamualaikum, kembali lagi di review produk. Kali ini aku mau review obat batuk anak Hufagriv. Nah, Hufagriv ini terdiri dari beberapa varian dan yang ini adalah varian batuk pilek. Di sini ada tertulis BP. Nah, warnanya ini hijau, tutupnya kuning. Dan di kotaknya juga itu warnanya hijau. Nah, selama aku memakai produk ini ya teman-teman, produk ini lumayan efektif meredakan batuk dan pilek anakku. Jadi ini tuh berbeda ya, BP batuk pilek dan yang Hufagriv khusus untuk flu. Kalau yang flu itu berwarna kuning, jadi itu untuk batuk dan flu. Varian Hufagriv yang lain juga ada yang merah untuk demam dan juga khusus pilek berwarna biru. Nah, yang ini itu hijau ya teman-teman, jangan salah pilih, ada tulisan BP-nya. Batuk pilek, dan di sini juga sudah tertera komposisi juga aturan pakainya. Jadi sesuaikan dengan kebutuhan anak-anak bunda ya. Nah, seperti ini tampilannya. Selama aku memakai ini dia lumayan bagus. Jadi dari 1 sampai 10 aku kasih nilai 9. Jadi lumayan efektif untuk meredakan batuk anak. Jadi kalau bagi teman-teman yang mau membeli ini jangan ragu, bisa didapat di apotik-apotik terdekat dan juga toko-toko obat. Sekian reviewnya kali ini. Terima kasih kawan-kawan. Wassalamualaikum.